Oppu raja malihuan dohot jolmana. Adong mana jolos sada halak na mokoa kuku manotang diaji dua do anakna. Ia goang ni anak si hahani oppu gumara tunggal. Na goang jala goang ni na tinodohon na oppu raja malihuan do. Dunggodang daging ni do dua halaki dang diboto na sida manang ahago ni siulau tu balian ya sohola nama soaso mengadangi huta ni deba mogdida parange ni anak nai guru manotang aji maksa marohana ala dipangolihon ma anak na naruai jala mamito di pajae anggiat do mambain di bana diboto siulau na sidabe ni narohana hape dung mori pe nasida jala mori anakon lama gorohan nasida tangyo tu pangulaon jadi tubuh ma godang bada di poksari peon nasidai ia mangatorop mula-ulaon sosadia alai jumojot ma paksalisian ni masa di poksari peon ni oppu raja malehuan on malana ia taksori bana mangaton si panganon nagawi di pokhuta sadana nasodung do hea di sagion rohana anakon na sangamitok sudo di sohari alai anggo hahanai langsongoni molo disiat halak manduk manang babi panganon na sai dibuat do namo goang na sai dibuan do nama goang na tu huta tumu-tumuan di anakon na hingga ditauto do so dipangan asa managiot anakon na mogdidai jolmani oppu raja malihuan jojot masongon raut ponabung pamereng na tudongan saripe nai mangalion simpanganot pe ibana tudongan saripe nai nungasai mogdongan bada dahot ungot-ungot mogdidai oppu raja malihuan jojot de maibana piri-pirion jala mangonai tangan jala mangasut hatana madok ikon paulahon na jolmanai tua mana namalodo bogu-bogui manguta piri mastik harajaan na agat pe boguni pokhurangan ibana irabuhini raja do mokoha ai molo piri-piriot dongan saripe nai dang dialo dipassurut tagonan dirina lau tutoru jala ia dong mobun laga ni dongan saripe nai tipabasang mapangalahona mandapoton jala nanget didok hatana paingot ibana mandokon mula-ulaon unang tubuh badan nasida hut mokoa pangajual dang pola sadia leng nai mokhok jama oppu gumara tunggal jadi rak manotong ma paniaran nasida be dipoguni alaman poktorong na sumurong do paniaran ni oppu gumara tunggal ola sudi akka paninoddu paktulu-tulu panortong na ay manang do paktia di papeol daging na do pakido miol daging ni paninoduri jadi moksuga-suga do halak paida-idaon alai anggojol manis yang giani langsung ni balik tahe paninoduri pahata-hata panotoran na ubege rehe-rehe ni natorop oppu raja malehuan maksak marohana alani itahi rohana ma ikon saut paulaona jolmanai ya dung berujung hokja nasidai dung sidung mata ni hokjai ditu oppu raja malehuan masada anak di babi dung sun di pauli si panganoni disukun jolmana maibana manang tu dia do ulau ni si panganoni bahenona jadi didok ma panganoni amata doi wanonta alai ala nau marileku lakata sohia mebet tusi alai ubai nasongoni didok adus ni pandok na doi asa mangela jolmanai do asa olo lao aitung sura sian hutus didok hatai nang tagamon olo jolmanai lao ukjogo hani jolmanai dibuan masih panganoni tua mana jala taman nasida uduk songon na lao mebat hape dungo di hutan isi matuana i nasida sojol di suko si matuana
Tope tua nisi panganon binuan nasi dai. Pitok didok opuga jamalihuan mahatana songonon. Gom di hamuma. Gom di hamuma jolo bau muna jala lehet ajari hamu ibana. Asa moksaga uruna di ida nina. Jadi dia lusima tua naima hata ni helanai. Badia hua badamuna ubai nasongoni pandok muna. Ua tu masyalusa mahamuna jolo asatinangi. Dangi alana naido bepok tukena di hakku ninna helanai. Dungi mangalusi majolma nai songonon. Oe ale anak ni raja nami. Husabut rikuk taraku. Molo huida pangalahon naruawon gok rohaku. Songoni mahape bisukmu paulak au tuhamatai. Ua tupuk majolo koar manangaha hea ubain natau haurawonmu. Dong dialap hoau. Adong dohononmu dong hea ubain tihasmu manangutang husuan sopamotuanmu. Molo tungadong nian umurang parangeku dopako nange doa unian paingotonmu ditonga ni jabuta. Moloso woloi podam tama patu begia mutudongan sabagas manang tudongan saguta asago nasida paingotau iadung mama jogal hua umuroha. Anggoi so adong huboto naula natau hailau diho. Tumpangasion bainonmu paulahau molotung na sitong do nuaing pabainami di rohani akamat tahun hodong sitidangi hudok pehataki roham do nama milangi tunani ulaumu. Ai pat ni gaja doho pat ni hora anak ni raja doho jalapaho puni namora. Ai anggolia ni roham doi mawadaponau ala pogus ula tai dison ala sosaria pausiang lehonon na tuho diho jai pamangaru pape roham disi asal maundang doho mangaru pa. Tugi atong taingo tu hamalon manok to atik naipikkan ni pusum pege ale dang sada singa hajol mau di panopani debata setipangi di roham kapsiku bakulu doho dohat hahata doi olan timus ni halak do dianggoi di hamu dada namanuan haurahon natutudu na hudok hahatai adong do di buon tudu di panganon nan nileho ni harak di nasida tomuan ya nakon nasida ale anggoho sai holan papangan pungus do roham dang disaryoko anakonmu alai songoni pe pangalahumi dada binolokon ho manak sodi lehon mangan ia adong na huomu sai rak mangaton do hita aku di ia muru pe au si patatuho dada nama bain mago aulis dihodisi nama bain adong do aidang tak bain tangiang tudongan tokbang moloswada naniula nuaing pe dada sai ture iba mok tu dosan alai molo na humurang parangeku dopako imas ya jukmu songonau na tok mga juro sayut tu donian naso rohanami mula-ulaun alai morbahin-bahinan do rohaku disi ai boloi nago apala tapasiring ai pagidahanan do na jadi muba ale anggo uhum dokot hodong ni roha tu dongas saripe apala tarpa uba umbain didok pogede namaro natinapu salaon situa tarbeha pa pangalah di dongas saripe ikon lehe do nama si paune-unean asal madong dongan sari matua beado tagamon rohanio pugaja maulian umbege hata ni jolmanai di pasubang do rohana tu bagasan jala dapotan si paingo ibana mohite siani holanon madidok pau uduk ni rohana nomok tua do au di rohaku alibogu ni tuan nami alamalo ho mangaju pangangeku ipe sesari matua maho payu di hotonami umaing pe sude pangalahoku na hurangi sesa maisian roham pau hudari pagu tagugi dada na tading molo ni ulahan
dan nasega molo pinauli asa siboga mula tubuh asa siboga mula tubuh ma itu siboga mula jadi disude pakangeku na humurangi do pako apala joga mau mabai na songoni sehari nari kabe mahita jala sari matua dong sun nasida na masita riasani dipadengkan si matua nai ma nasida di dogma dang di batu ma hamu padak-dakan sipora sainagabe do hamu jala sari matua molo hamu masih loan jala moksada roha dongi dipabohat ma nasida tu hutana ola ni sonang ma poksari tia nasida di hangulu anon aidunga masih loan nasida jala moksada roha umbayan los dihet halak hatai rasa sadarion olo masih lawan songon adidok di oppu gajah mahuleon.